Ka? Nyang meurumpok jieb ié kulam Nabi adalah ahli syeuruga. Sigoe jieb nyan hana lé grah seulama-lamanya. Maka ukeue óh tajieb ié lam syeuruga kon kareuna grah. Nyan jih beda syeuruga ngon donya. I donya nyoe saát grah teuh. Meunyoe lam neuraka sabe grah. Kon saát, sidam grah. Dan grah jih grah brat that. Nyang hana bandengan ngon grah inoe i donya. Udeb lam syeuruga nyan meunikmat-nikmat, meuseunang-seunang. Dak tapajoh bu kon kareuna deuk, kareuna hawa, kareuna peupuléh hawa. Ha, meunan. Lheueh nyan hana payah tatoh ék. Hana payah teuaboh hari. Na ureuëng jaga mandum, na aneuëk buah mandum, na malaikat mandum. Ya, meunan. Hana susah-susah meubacut pih. Ha, ka? Maka jih adak susah jinoe hana upu. Nyan deungoe beugöt nyan, apalagi lakée meu'ah, tanyoe kadang ka tuha-tuha bacut. Ka wajar ka susah ka tuha teuh. Tuleueng hana teuga lé. Nyoe na lôn deungoe aneuëk miet, umu hana trok 20, saraf teujeupit. Oh, buet ka nyoe aneuëk miet saraf teujeupit. Hana trok 20 lom. Tapi bak TV na aneuëk miet umu 12 stroke keunong. Ipeugah gadôh ipajoh nyoe siuroe lapan boh jih. Teh-teh murah-murah nyan. Pokok jih teh-teh nyang peue kheun nyang keumasa nyan. Na iboh aspartam ikheun. Ai nyan peunyakét nyan. Lagée ureuëng pajoh Ajinomoto siuroe lapan goe. Mam nyoe teh nyoe sang han, ha? Teh nyoe sang han. Mahom cit. Cit, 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 ning, ning. Jadi, nyoe boh manok, ya. Boh manok nyoe kah? Talhap lam ie hanyi. Hanyi. Hanyi glah, bèk lé kaseb, kaseb, kaseb. Nyoe keu sinyak, nyoe keu lôn. Ka hanyi hampah lé. Sinyak nyoe na dipuan hanyi. Peue nyang rokeng? Ya kan? Nyoe han keumah lé udeb teuh. Model 20 thon ka saraf teujeupit. Padahai nyan peunyakét ureuëng 60 watée. Nyan kalon, maka udeb nyan bèk that neumabeh. Makna bèk that neumabeh, óh watée tanyoe hana trok taneuk bloe honda barô. Nyan bèk deumi tabloe honda barô, agama tapeubloe. Droe-droe tapeubloe ngat meurumpok honda barô. Bèk lagèe nyan tanyoe. Karena nyan buet pura-pura nyan. Buet makna buet pura-pura, buet hana treb nyan. Lheueh tabloe gohlom teuntèe meurumpok pakèk. Kadang bak lheueh bloe honda, ramé sang keujadian, ban geucok honda barô, wie balak, wie maté ju. Ingat geuh sang kira hana kubloe, sang-sang na umu meusiat ateueh. Nah, nyan adak bak tanyoe pih na nyan. Ya, ka, ka? Ah, makajih neuingat-ingat nyang ureuëng droeneuh nyang ka jula-jula ka. Hai hana teuntèe pih kamoe nyoe mantong treb udeb hana teuntèe. Mamba adat geutanyoe nyang ka jula-jula nyoe ka. Keuneuk tapé ti memang bèk treb that jaga malam han keumah lé ka. Nyan dak lôn peugah peureulèe keudroe teuma mandum cit. Nyan keuh meunan udeb lam donya nyoe, ha. Nyan tho singoh nyang seulamat, nyang meurumpok jak bak kulam Nabi, bak kulam Nabi nyoe. Nyan ureuëng nyang pasti tamong syeuruga. Berarti gobnyan seulamanya mulai lheueh geujieb ié nyan hana lé grah-grah meudigoe pih. Berarti adak geujieb ié ukeue kareuna hawa geuh, kon kareuna keu puléh grah geuh kon. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi wajéb tapeucaya nyan. Nyang jieb nyan soe? Dari ureuëng mukmin jameun phon, dari masa Nabi Adam, masa seulamat iman, hana dosa, hana keunong neuraka, nyan meurumpok jieb nyan. Dari ureuëng jameun phon, kon jih tanyoe umat Muhammad kon. Niscaya tiada dahaga ia kemudiannya selama-lamanya. Selama-lamanya, lintangnya itu sekira-kira jalanan sebulan. Hei, dumna man binéh gulam nyan. Sekira-kira tajak sibuleuen peurjalanan kalau habéh. Tak luah. Dan airnya itu terlebih putih daripada air susu dan terlebih manis daripada air madu. Pada kelilingnya itu beberapa kendi bilangannya itu seperti bilangan bintang di langit. Na glah-glah nyang leubeh le daripada bintang di langét, nyang ban le glah. Di dalamnya itu dua pancuran yang tertuang keduanya itu ke dalamnya daripada Telaga Kausar. Ya, ni. Macam tu. Ha, tengok singoh tangieng. Nyang bèk neubayang lagèe kulam bak geutanyoe, nyan hana soe keuneuk ija. Ka bereh. Watèe geupeugah kulam nyoe lagèe kulam tanyoe, hanjeuet lagèe nyan. Man kon syeuruga, kon akhirat. Ya akhirat nyan meunyoe nyang mangat, mangat that, meunyoe nyang soh, soh that. Nyan akhirat jih. Meunyoe nyang siksa nyan hana bandeng ngon donya nyoe. Sakét lom, brat lom. Meunyoe nyang mangat hana bandeng ngon donya nyoe. Mangat lom, brat lom. Maka bèk na neujak seumiké ukeue uroe akhirat keunong ék kaméng ateueh lungkée. Sakét punggong-punggong tu sakét taé. Hana nyan. Bèk trok keunan cara peudengki. Nyan ikei ku ék leumo, teungoh na kusie leumo teuh keureubeuen. Hana nyan hai. Keundaraan geubi ngon sabab neusie leumo nyan. Meu donya han tem ék leumo, keudeh teuh jak ék. Meunyoe mangat, mangat that. Meunyoe sakét, sakét that. Kon lagèe inoe donya. Ka. Ya, meunan. Mana hadis Nabi ya ke? Nyan leumo kaméng keubeue nyang tasie lungkée-lungkée geupo mandum. Makna jih mandum berpahala, maka lungkée-lungkée seudeukah. Ha, meunan peugah seudeukah hana peubloe. Gukée-gukée hana peubloe, peuseudeukah mandum. Mandum jeuet keu pahala singoh. Nyan nyoe lungkée leumo bai kheun. Uma, lagak that-that geuh pahala nyang teujadi, nyang timbul daripada lungkée leumo. Nyan ban. Nyan ban deungon ureueng akhirat. Ya. Ka. Cuman deuh tateupeue tanyoe bahwa nyoe payong-payong daripada keureubeuen deuh singoh. Kon tajak duek miyueb pruet leumo singoh, ngat deuh payong. Geuteupeue lé ureueng bahwa nyoe adalah amalan dari seudeukah. Nyoe adalah amalan dari bantu ureueng. Nyoe adalah amalan daripada tulông ureueng sakét. Nyan tateupeue mandum, na alamat mandum amalan nyan. Ha, nyoe amalan daripada jak beuet. Nyoe amalan daripada puasa. Ha, puasa buleuen Muharram, nyoe amalan. Nyoe pahala jih. Taturi singoh, beuh? Ka, ka? Ka lheueh meurumpok sampai Telaga Al-Kausar. Kemudian lom, wa ay yu'mina bil hisab wa tafawut khalqi fihi ila manaqishi fil hisab. Artinya, dan wajib lom geutanyoe beriman percaya dengan hisab pemeriksaan, yakni dikira-kirakan segala amal makhluk di dalam akhirat, baiknya dan jahatnya, dan bersalah-salahan segala makhluk itu dalam hisabnya. Makna bersalahan beda-beda. Droeneuh dumnoe buet brok, di apa jih dum deh, di teungku nyoe dumnoe. Ha, di ureueng jih dum, mana laén-laén mandum meunurot droe teuh. Ha, mungken sama tanyoe di dalam dunia nyoe. Na ureueng dumnoe gét, na ureueng dumnoe brok, na ureueng dum deh gét, na ureueng dum deh brok. Ya, meunan. Nyan beda-beda. Nyan makna bersalahan. Beda-beda tingkatan derajat. Hasil pemeriksaan beda-beda. Na nyang lagak, na nyang brat lagak. Na nyang that-that lagak, na nyang hana gét, na nyang brat hana gét, na nyang brok that, na nyang hanjeuet tangieng, na nyang hana jeuet deungoe. Ya, meunan. Jadi beda-beda tergantung amalan manusia dalam dunia. Ka. Jadi beda dalam makhluk itu di dalam hisabnya kepada sangat diberati hisabnya itu setengah kepada mudah hisabnya. Na nyang ladôm beurat, makna beurat haleuh-leuh peuriksa, han glah-glah. Habéh-habéh dah beutôi-beutôi bak peuriksa sinan. Na nyang lagèe nyan. Na siteungoh mereka itu mudah, teupeuriksa bagah. Hana le masalah, hana le desya, hana le tailanya gob, hana le tapeulaku gob, hana le tapeusakét gob. Ureueng nyoe jeuet tabantu, bèk tapeususah. Bèk bantrok bak nyoe, oh, nyoe hanjeuet nyoe, nyoe pih hana urôh lom keudeh neujak keunoe, neujak keudeh. Padahai meunyoe dakeuh nyoe ka beureh jak ju, seuleusai masalah. Tapeuwèk-wèk keu cit. Apalagi ureueng tuha. Muwét-wét, muwét-wét, han lheueh-lheueh. Nyan tanyoe teungoh peuwét lé Allah Taala brat lom. Ingat keu teungoh. Jadi, meunyoe jeuet tabantu ureuëng, bantu jih. Bék na lam ulée teupeususah gob, tapi. Amalan sosial, amalan bantu gob, amalan nyang bermanfaat keu gob, nyoe leubeh le pahala daripada amalan pribadi. Tameuratéb sidroe simalam beungoh. Nyan niet pahala tabandeng jeuet tabantu sidroe ureuëng nyang deuk, sidroe ureuëng nyang susah. Tameuratéb simalam beungoh keudroe teusagai pahala. Allah ka lheueh nyan galak keu, beumanfaat keu gob buet tanyoe. Maka watée leubeh-leubeh péng keu gob, watée leubeh-leubeh hana ibalek, ban meunan keudeh. Kira seudeukah aju. Man bék tajak lé meunyoe teumeutak that-that. Nyang ka lheueh bah segera seudeukah keudeh. Hai beda-beda siteungoh ngon bak gob, paét tajak lom. Tabloe inoe 100, tabloe jih 150 ribée, 50 ribée beda. Tapi hana peureulée meunan bah meunan keudeh, niet seudeukah aju. Nyan hinan geubri pahala lé Allah. Allah hana tuwoe keupada geutanyoe di saat tanyoe na tameuseudeukah. Nyoe bék neupike uma nyoe gura nyoe hana soe teupeue nyoe ka keuneuk seudeukah. Ka geuteupeue lé Allah Taala. Bék teupeue lam até nyoe hana soe teupeue sang nyoe. Ka keuneuk seudeukah aju nyoe. Mandum ka lheueh geucatat lé malaikat, mandum geubalah singoh. Nyan seudeukah-seudeukah hana soe teupeue nyan deuh singoh bak droe. Nyoe pahala nyang seudeukah jameun hana soe teupeue. Nyoe pahala jih. Nyoe cok. Ka keuh. Jadi watée peumeriksaan nyan na ureuëng nyang susah that, na ureuëng nyang brat that, na ureuëng nyang mudah. Ha, meunan. Dan setengah manusia kepada masuk, dimasukkan lam syurga dengan tiada hisab. Bahkan na manusia nyang hana lé geupeuriksa. Geupeutama lam syurga lé Allah Taala. Ya, meunan, nampak ulang-ulang. Dan sebagian manusia, man nyan hana teusoe. Tameunua beureuh tanyoe sidroe. Amin, ya Allah. Kepada dimasukkan ke dalam syurga dengan tiada hisab, yaitu orang yang mukarrabin, yang tingkat-tingkat aulia Allah. Maka ditanyai oleh Allah Taala akan seorang yang dikehendakinya itu, dan ditanyai daripada anbiya-anbiya daripada menyampaikan akan risalah Nabi, tapi geutanyong nabi-nabi. Nabi-nabi, hai na ka peurunoe umat, na ka bi iéleumé keu umat, na ka peugah wajéb seumayang bak umat, geutanyong di bak nabi. Tapi geutanyong nyan, geutanyong keu nikmat, kon geutanyong keu peue. Nah, karena lagée tanyoe galak tapeugah haba ngon sidroe ureuëng, ah. Kon tak peue keu nyan, karena galak tapeugah haba lagée nyan. Dan ditanyai daripada orang-orang kafir daripada mendustakan akan segala rasul, nyan ka jeulaih. Nabi geutanyong peue na neuba risalah, artinya agama nyoe na neusampaikan bak umat nyang geutanyong. Ya, beuna kah? Dan ditanyai daripada orang yang mubtadi'ah daripada i'tikad ahli sunnah wal jamaah. Dan ditanyai akan orang yang muslimin daripada segala amalnya. Geutanyong, tanyong ureuëng Islam, geutanyong amal tu. Oh, nyang ka tapeubuet nyoe. Dan juga geutanyong amalan tanyoe nyang geuyue lam agama. Buet nyang tapeubuet hana teuntée mandum jeuet keu amalan. Ya kah? Kemudian, artinya hana peurintah khusus lam agama. Ya, meuseu tanyoe meuseu, taneuk jak bak beuet, peue ngon tapak, peue ngon idang, peue ngon honda. Nyan hana geutanyong ngon peue kajak, nyang penting na kajak beuet peue hana. Ha, ka, ka. Ha, siban. Meunyoe nyang syariat lagée seumayang puasa dan wajéb jak beuet, dan peukara-peukara nyang berhubungan ngon rukon-rukon Islam dan rukon iman nyan geutanyong langsong. Kontan-kontan geutanyong langsong nyan. Nya ka. Kiban peue na peutanyaan? Nya. Nya. Keunan lagée ban. Ah, lampu nyang putéh. Na tak bala mai tengok. Ingat dia tagai pakai meunan, meunan ku Uwais. Uwais Al-Qarni. Ah, hana meudaleh nyan, nyan pandai urusan nyang penting, urusan nyang lagèe mutang. Nah, kaya kah? Ka? Itu namanya hiasan. Ka na pertanyaan lom? Jadi, tanyoe geutanyong singoh daripada amalan nyang tapeubuet. Maka na hadis Nabi, "La yazulu qadamul mu'minin, qadamun nas, hatta yus'alu anhu." Han akan meugrak tapak tanyoe singoh. Artinya han seuleusai urusan tanyoe singoh ngon Allah Taala, sehingga geutanyong bak tanyoe. Leubeh kureueng secara umum lhèe peue geutanyong. Hai peutanyaan kok le, teuma iwoe bak lhèe peue. Nyang peurtama, umu nyang ka geubi ho tapakè. Nyan ilèe geutanyong, umu nyang ka geubi peue tapeubuet, peue tapakè. Singkat cerita meunan beuh. Nyang keudua, harta nyang na bak tanyoe uroe nyoe nyan dari pat ilèe phon tanyong. Karena watèe tanyoe lahé bak ma teuh meusikrek beuneung hana bak tuboh. Jinoe that kaya-kaya teuka, nyan dari pat geutanyong. Ka lheueh tajaweueb, oh nyan ilôn ata bak keureuja, pokok jih haleue lah. Ka haleue geutanyong. Geutanyong lom, harta nyang haleue nyan ho kaba? Nyan geutanyong cit. Meunyoe hana rôh keu agama Allah, ka meukumat deh. Maksud tanyoe tok keudroe teuma mandum, nyan masalah cit. Jadi harta nyoe walaupun haleue mantong geutanyong cit ho tapakè. Nyang peurtama geutanyong dari pat, meunyoe nyang hareuem ka jeulaih laju. Nih, minum. Jadi geutanyong, "Wa fi malihi min aina iktasabahu?" Dari pane diusaha harta nyan? "Wa fima anfaqhu," dan ho iba, ho ipeuhabéh. Kemudian geutanyong, "Wa min ilmihi ma amila bihi." Daripada ileumèe nyang tanyoe meurunoe, peue na tabeuramal. Berarti nyang peurtama wajéb tameurunoe agama nyoe, wajéb tameurunoe, wajéb tabeuet. Nyang keudua, lheueh tabeuet ka tateupeue peue nyang na taamalkan. Na taamalkan nyang wajéb-wajéb. Meunyoe hana taamalkan, tabeuet tok hana taamalkan, nyan pih salah teuh. Hana tabeuet, hana taamai, nyan reuloh lom salah. Hana tabeuet, na taamai, nyan pih ngeut. Nyang seulamat saboh, na jak beuet dan na amal. Hana meunaleh nyang wajéb-wajéb nyang geuyue. Meuseu keudroe ureueng inong hana geuyue jak Jumat, meunan ju neukira, apa? Bèk deuh susah hana geuyue jak Jumat pagi. Ka na geuyue mandum. Alhamdulillah, Teungku Armin. Alhamdulillah, masya Allah. Pak Haji Arman, alhamdulillah. Semoga sehat selalu, ya. Semoga diberkahi. Amin, ya Allah. Jadi, bahaya sekali, Pak, di hari kiamat. Maka kita di dunia ini sebisa mungkin berbuat yang terbaik, ya. Jangan, apa, fokuskan dunia. Dunia ini nggak lama. Kita tidak akan lama lagi akan meninggalkan. Hai, deungoe beugöt. Adak beuhék neulet donya, akhirnya dunia meninggalkan kamu. Hana patéh neungieng dua uroe teuk. Sidroe-droe peugah pengumuman, "Innalillahi, telah meninggal dunia." Nyoe uroe nyoe tahék bak talét donya ka. Neupreh meusiat teuk, mana siat teuk nyan ka geuteupeue lé Allah. Sidroe-droe peugah pengumuman keu geutanyoe meninggal dunia. Status tanyoe uroe nyoe teungoh talét lé donya, talét lé donya, talét lé donya. Bak teungoh talét lé, kai peugah meninggalkan dunia. Jadi bèk yakin that-that hari bak lét donya. Man putra makna donya? Makna donya adalah buet nyang hana pahala di akhirat nyan donya. Meunyoe neubloe payong ngat jeuet neujak beuet nyan le pahala. Neubloe honda ngat jeuet neujak beuet nyan kon donya nyan, nyan akhirat. Tapeugöt rumoh ngat mangat ibadat nyan akhirat kon donya. Apalagi tapeugöt rumoh jeuet teumpat beuet nyan raya that-that pahala akhirat. Ureueng agam tiga hana jak Jumat gibah hukôm gurèe lagèe nyang ka neuteupeue, ka neuteupeue hareuem dosa raya. Ah, naman meunyoe lhèe goe, raya lom tingkat munafikin. Ya, meunan. Ka? Jadi brat masalah, brat buet beuh. Uroe akhirat nyoe brat buet. Bèk neupike kiban, han lheueh geutanyoe. Leubeh göt, bèk tameuabéh. Tapeubuet nyang nyoe-nyoe nyang beutôi-beutôi mantong. Tapeubuet nyang kira-kira ék tatanggong jaweueb mantong. Óh watèe geutanyong singoh, beu ék tajaweueb. Óh watèe geutanyong singoh, Beu-ék tapeugah, watèe geutanyoe singoh beuna alasan. Meunyoe untuk mangat éh, hana ibadat. Donya sabab hana ibadat, tapi meunyoe untuk mangat éh, nyan akhirat cit pakon, ngon na taistirahat, berarti tanyoe jeuet keu jeuet taibadat. Meuhan meunyoe hana sép istirahat, han jeuet taibadat, nyan ingat. Hai ka. Jumat dua rakaat karena dua khutbah. Ya. Ka beres. Nyan nyoe, mandum ureuëng muslimin nyang ureuëng Islam, ureuëng beramal, ureuëng beriman kepada Allah, teutap geutanyoe putra nyang tapeubuet bak amalan geutanyoe dan iéleumé pat nyang tamita amalan geutanyoe nyan. Kemudian, wa ayyu'mina bil ikhrajil muwahhidin minan nar ba'da intiqam. Nya ka na beurita mangat bacut, tapi bék rhoh tanyoe walaupun mangat. Ureuëng-ureuëng tamong nuraka akan geurhueng. Jika habéh dosa bila seulamat iman. Nyan ban. Dan bahwa wajib kita beriman, dan artinya wajib kita percaya bahwasanya dikeluarkan akan orang yang mentauhidkan Allah Taala, ureuëng-ureuëng nyang mentauhidkan Allah, ureuëng-ureuëng nyang kon kafir, ureuëng-ureuëng nyang na beriman kepada Allah, yakni orang mukmin yang berbuat maksiat. Ureuëng gobnyan beriman tapi berbuat maksiat, berbuat dosa. Nyan akan dikeluarkan daripada api neraka, tetapi kemudian daripada siksa hingga tiada tinggal dalam api neraka itu seorang pun yang mukmin, yang beriman, yang mentauhidkan Allah Taala, melainkan dikeluarkan daripadanya dengan anugerah Allah Taala dan rahmat-Nya, geupeuteubiet lam peunjara. Ya, jadi ureuëng-ureuëng nyang beriman, nyang gobnyan tauhid beutôi kepada Allah, nyang gobnyan percaya kepada Allah, walau dosa le, ha, nyan satu saat lheueh meureutôh ribée thon geuteuk lam nuraka, lheueh meujuta-juta thon teuh geuteuk lam nuraka ka geupeuteubiet lom singoh. Ya, meunan. Lheueh ka meureutôh-reutôh thon geupeuteubiet lom. Ya, cuman kan hana göt ka keunong teut ilée, dan teut nyan pih kon sithon dua thon teut that-that. Jadi nyang beutôi kiban, nyoe mantong na umu, mantong na watée, mantong jeuet tataubat. Dak singoh maté nyoe malam nyoe mantong jeuet tataubat bak Allah. Nyan ban Allah bri keuseumpatan. Ya, nyan jadi maka tapakée, tataubat, taingat keu maté, taingat keu akhirat. Udeb ingat keu akhirat mantong, pasti bahagia trok. Bék meunyoe ureuëng le reun-mareun donya lam ulée geuh, le angan-angan donya, le lam ulée geuh tujuan-tujuan untuk i donya, nyan ureuëng nyan le susah beunyakin, le seudeh nyan. Jangankan ideh di akhirat, inoe kon le susah ureuëng lagée nyan. Jadi, tanyoe obsesi keu donya saja, obsesi keu buet nyang hana manfaat di akhirat. Jadi, cita-cita geutanyoe, keinginan geutanyoe untuk peuhayeue lam donya, nyan jeuet neupiôh ju keudeh. Nyan rugoe, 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 teulah, teulah, susah, susah. Tapi meunyoe keinginan tanyoe di donya adalah tapeubuet sesuatu nyang jeuet keu beukal di akhirat, nyan tanyoe bahagia sabe, donya kon bahagia. Walaupun taudeb lé geutanyoe bu siuroe dua goe nyang dum hana péng geuh, ataupun sigoe pih hana puasa, tapi bahagia tanyoe. Ngon tapuasa nyan seunang, nikmat, bahagia. Karena ureuëng-ureuëng nyang ikhlas gleh até ngon Allah Taala dan tujuan kepada Allah Taala, dalam beribadat nyan mendapatkan nikmat ibadat, mendapatkan kesenangan ngon ibadat, mendapatkan kebahagiaan. Lagée neungieng ureuëng hobi geuh that-that geumeu'en tenis meja, hobi geuh that-that geumeu'en voli, nyan nyoe ka geureumpok voli jeuet hana pajoh bu. Nyan meunyoe ureuëng beutôi geuibadat leubeh daripada nyan meurumpok, karena ibadat nyoe di atas segalanya. Ya, droeneuh ureuëng inong seunang that-that watée na bajée barô na. Mangat that-that tantang jilbab barô na, ya, silop barô. Nyan meunyoe paih neuibadat leubeh daripada nyan mendapatkan kesenangan. Di donya kon. Man ibadat gohlom paih tanyoe. Han seb syarat dum. Bagian seb syarat lahé mantong. Kadang-kadang si ibadat nyan meupahala hana geubi lé Allah, han seb syarat bi pahala. Nyan ban. Jadi, Beumeurumpok nikmat dalam beribadat. Teunang teuh, hana susah teuh. Ya, walaupun tanyoe udeb sederhana, kon ureuëng kaya, kon ureuëng pangkat, nyan nyang teunang. Hana arti kaya dan pangkat nyan, meunyoe ka na pangkat nyan tanyoe jeuet keu susah di donya dan di akhirat leubeh lom tamong nuraka. Ya, leubeh göt ipeutreun laju awai keu ipeucat ju, alhamdulillah ka ipeucat pakon. Hana jadi susah teuingat. Nya ka, peue na peureulée nyoe ka jeuet sama dia nyoe. Ka poi kureueng lewat 18 minit. Nyan ban donya. Ngomong, ngomong. Oke. Hai, nyoe ulèe ié lé. Ié nyoe gohlom na keunoe. Glah bèk na lé, hana pat lé, hana lé glah. Trok sini aja. Nah, sini aja tu. Ya, ka, ka. Nyang ka ilèe nyang neudeungoe nyan kan, beujeuet keu ubat, beujeuet keu peunawa udép lam donya. Bèk beususah-susah droe udép lam donya. Beususah teuh di saat seumayang gohlom takada, nyan beususah teuh. Beususah teuh di saat puasa gohlom tabayeue, nyan beususah teuh. Nyan bèk peususah-susah droe hana bajèe barô, peususah-susah droe bak sikula aneuk miet. Ladôm that bangai-bangai ureueng. Peususah-susah droe nyoe paki, nyoe han po jak sikula idéh bak lumbôi sa paki, hana mampu. Ya, na lom tadeungoe aneuk miet jak sikula luwa nanggroe, jak gobnyan jak peungoh aneuk miet, idéh keurija jeuet-jeuet keu ureueng bangai pih, nyang penting beumeurumpok jaga, beumeurumpok jak si aneuk miet. Oh, bangai nyan, bak sikula lom. Ya, meunan ka, kan? Hai, bak sikula i luwa, ya ka jeulaih keu sikula agama. Nanggroe pih nanggroe kafé. Bismillahirrahmanirrahim. Peue na peutanyaan? Nyoe ka rot jeuet tasamadiyah. Peue na peutanyaan? Hah? Nyang keu meunan beuh. Ureueng nyang susah kareuna donya, peurtama gobnyan ka susah ka jeulaih sah. Nyang keudua Allah beungéh geuh. Meunyoe bahasa gata jih meunoe geuh, ikah ka pike bak atra hana peunteng keu kah. Pakon han kapike keu amalan geutanyoe. Apalagi ureueng nyang jak meungadu masalah donya, nyan meunyoe bahasa geutanyoe kok brat murka Allah. Jak peugah bak gob, ilôn nyoe i rumoh sapeue that. Kon jak lakèe solusi, kareuna ureueng inong curhat-curhat. Hana gèt nyan. Curhat nyan hana gèt. Mita solusi jeuet. Na peugah nyoe ekonomi sulet that, kiban cara na keureuja bacut nyan laén masalah. Tapi nyoe jak meuratoh bahwa ilôn i rumoh sapeue na. Tuboh pih sakét nyoe. Ho kujak hana pa nyoe. Mama meungoh ka peugah bak gob nyoe. Nyoe udép susah that lé nyoe. Hantom geutanyong nyoe kiban na ibadat bupah hana. Tak beuet bupah kiban, beuna teumpat beuet kiban hana. Udép i donya saja-saja meuratoh. Nyan Allah murka geuh. Seolah-olah kamu mengajak berperang dengan Allah. Saban lagèe tapeugah bak ureueng na teupeu, "Hai, peue na teupeu droe keuh? Allah Taala Tuhan lôn, hai lé geubri raseuki keu lôn." Nyan tapeugah. Na beungèh geuh. Ha, nama ureueng hana muphom. Oh, kok raya dosa teuh. Tacurhat-curhat bak gob, tapeugah-peugah. Iban jih lakèe solusi jeuet. Meunyoe memang nyan masalah, tamita solusi. Kon tajak peugah-peugah, tajak curhat-curhat. Ha, meunan. Ureueng nyang até beungoh, jak dakwa-dakwa, jak peugah-peugah nyan lagèe talapan. Teuntang susah donya, teuntang masalah i donya, jak curhat-curhat bak gob, na masalah-masalah i rumoh peugah bak gob. Nyan ureueng nyan ureueng nyang jak lakèe prang ngon Allah Taala. Ha, meunan. Ka, ka? Masalah agama hana meu-WO, bisa peugah keu bancara nyoe aneuk miet hana pat tabeuet. Hana péng, nyan ban. Peugah bak lôn na beuet, bak lôn nyang payah hana péng, nyan. Nyan hana soe tanyong. Nyoe bak lôn hana payah tanyong lé, jak ba aju aneuk miet. Meuseu peugah keu bancara nungku singoh neukirém ju aneuk miet. Pri ju mandum. Man na cit lôn rumpok ureuëng kan. Ka tapeugah pri mandum, meusineuk tampéng nungku keu bancara. Meutayue jak na ngon geujak. Ka keuh lah neujak lé aju untuk takira inoe peue jeuet. Hana. Apalagi enteuk tamah ujong deungon keukayaan nyan bèk lom seudeukah, nyan nikmat, nyan amalan. Ya, betul. Ya, betul, betul, betul. Tapreh sép-sép. Teuma bèk tapreh sép jih, meunyoe niet tajeuet peulaku niet. Hai that nyoe na ureuëng berarti aneuk, nyang keu aneuk keuh pih. Aneuk yatim. Maka na hana ayah hana soe tanggong, ka keuh bak gobnyan laju, ha. Aneuk adék pih, aneuk adék yah inong. Awak Medan. Sip putôh jih, sip hana péng jih. Ti 50 ribèe sigoe geukirém, 50 ribèe watèe keu jih ka. Kirém meudua goe. Dalam geujok nyan keu jih 50 ribèe, geurumpok jok 50 ribèe keu seudeukah keu dayah, keu pajoh bu beusama, keu dapu. Nyan gét contoh lagèe nyan, ureuëng gasien. Dan geujok péng keu aneuk geuh 100 ribèe geuyue bagi dua, keu aneuk geuh 50, keu dayah 50. Nyan lagèe, kareuna niet, geuseudeukah niet. Nyan nyoe tanyoe hana teuingat lagèe nyan. Sabe-sabe reuncana nyoe hai le péng meuseudeukah, nyan reuncana bangai dan han akan trok. Kareuna tanyoe reuncana seudeukah watèe kaya, han meurumpok kaya. Ban cit, beu-ék neubi ya Allah bèk lôn seudeukah, hana payah ceukeuk-ceukeuk kaya tadi. Ya Allah neubi lôn bèk lôn seudeukah. Jadi roh keurôi. Siapa gambar ni? Hah? Siapa? Itu Kuromi ya? Ya, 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 ya. Kuromi. Peue keu gambar ya, dah pocong keu gambar. Asai gambar nyoe. Kartong-kartong gambar keu. Alah. Jroh Teungku Muhammad Rizal, alhamdulillah. Semoga terus cerita-cerita, semoga sehat. Teungku sibak agam. Hayu-hayu nan. Di donya jeuet sibak-sibak agam droe, akhirat, teungoh di akhirat. Peue taneuk peugah teungoh lam kuburan peue. Di donya sibak-sibak agam droe ju. Ngon malaikat haleue geutanyoe. Jangankan ngon malaikat, ngon polisi dah haleue. Dum teuingat ureueng teutrok bak polisi ka talu. Hana peue tapeusibak-sibak agam droe teuh. Tuléh nan jeuet keu hiburan, tapi bèk neuyakin, nyang kon. Meunyoe peusibak-sibak agam droe reuncana adalah bèk na seumayang, bèk ibadat, nyang ka jeuet piôh. Nah, nah. Ka? Ka jeuet. Ukeue masalah syafaat Nabi. Nabi jeuet geubantu tanyoe singoh. Maka, salah saboh bantuan pasti syafaat Nabi. Nyoe ka geubantu lé Nabi, pasti lewat. Ya, tameunoe meurumpok syafaat Nabi ngon cara tameuseulaweuet. Dak na khanuri mulod, beurôh khanuri mulod mubeuôk, ka hana rek mubeuôk mantong. Ka hana khanuri mulod, beurôh meurayakan maulid, cara jih deungon tameuseulaweuet, deungon tabaca-baca ceurita Nabi. Meunyoe hana ngon meukhanuri jih, sabab maulud nyan ka meucéh ngon meukhanuri, bahkan rayeuk nilai memahami sejarah Nabi daripada pajoh khanuri. Rayeuk manfaat. Peuduek ureueng deungoe sejarah Nabi nyang penting-penting. Deungoe kiban peujuangan Nabi. Nyan leubeh le pahala daripada neupeugét khanuri keu maulud. Nyang lam maulud nyan hana meuneukheun pih keu Nabi. Neukheun sagai nyoe maulud Nabi. Hana meuneupeugah pih kiban Nabi Muhammad nyan. Paleng na neukheun bismillah sigoe, Fatihah sigoe, seulaweuet lhèe keudroe. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Nyan sallallahu pih meuteupeue tan arti. Ka kheun-kheun mantong. Nyan niet pahala, leubeh le pahala duek deungoe ceuramah. Maka meunyoe ceuramah pih bèk peugah-peugah khem nyang kon-kon, peugah teuntang Nabi mantong. Nyang óh lheueh tapeugah nyan ureueng beusemangat jih untuk diudép, bèk sampai ipeugah roe gasien keuban keu ibadat. Di Nabi teumpat geuéh peuleupeuet kurma, geubeudôh éh meuri meucab bak rueng geuh. Padahai gobnyan peumimpin alam, peumimpin umat, hana layak geuéh dumnan, dan péng kok le bak gobnyan. Péng bak Nabi sigoe meuseudeukah lé ureueng 4 miliar, tapi geupeuhabéh lam siuroe. 4 miliar sigoe meuseudeukah 1000 dinar. Bahkan nyoe jinoe 5 miliar yum éh. Ya, meunan. Tapi hana geupakèk keu donya. Kai tanyoe na beuôk susah sigoe hana tapajoh bu ka hanjeuet keu ibadat. Hana, ureueng hana geuceurita di mulod. Jadi, kamu balik cara, sehingga kurang berkah dan kurang berilmu. Kon hana gét pajoh khauri gét, tapi dak jeuet sigohlom pajoh khauri cerita lé mulod. Bahkan meunyoe hana pajoh khauri, cerita mulod mantong leubeh gét daripada pajoh khauri hana cerita mulod. Dan cerita mulod bék jak mayang-mayang. Ka jak mayang, nyan watée Aminah geujak eu lé Abdullah, ka ada Aminah geusolek droe geuh. Ya, geupeugah bak abu geuh, lôn keuneuk preh linto. Hana peureulée nak peugah nyan hai pa bangai. Beuet gon-gon deuk geudeh. Kon nyan cara peuseulamat. Ijih tapeuleumah tapeugah cerita mulod, watée deungoe lé ureuëng, beuseumangat untuk ibadat, beuseumangat untuk cinta Rasulullah, beuseumangat untuk ilmu prang demi peuék agama. Kon cara ngieng jodoh, di Aminah meunoe geupreh Abdullah kon, bangai teutampa sigoe deuk. Pukok bangai-bangai ureuëng tu. Nan teupeu nyan, karena ceramah untuk mita viral, untuk ngat terkenal, lucu keu nyang geupeugah haba, teungoh tangieng geulom. Nauzubillah, geudhôt lé Nabi nyan ka peugah bak mulod kée. Ha, lang ma keuh nyan, lôn kheun Nabi lang ma keuh, Nabi hana ka kheun lagée nyan. Jadi dak peugah, peugah beugét-gét. Man sambilan peugah lucu, atra penting nyan ho. Tapi bék khusus beugét judul lucu. Na meumupu pih. Nah, meunan. Hai nyan contoh salah. Man meunyoe hana lé teungku lagée droen peugah, alhamdulillah, sikumna bék na lé ureuëng ceuramah lagée nyan. Nyan kupeugah contoh salah. Contoh salah nyan tapeugah bék lé jiikot. Ha, meunan. Ureuëng bék ulang lé. Ureuëng boh that seumayang nyan, ureuëng boh that seumayang dikaji neujan keu. Alhamdulillah, Pekanbaru. Jeuet puasa 10 Asyura mantong teungoh jeuet. Karena na nyang peugah singoh nyang beutôi 10 Muharram. Na nyang beutôi singoh, na nyang bunoe. Ureuëng-ureuëng nyang hana deuh buleuen, singoh. Dayah Mudi dan Dayah Blang Bladeh singoh 10 Muharram, singoh Asyura. Dayah Mudi dan Dayah Blang Bladeh singoh. Ma ureuëng-ureuëng nyang ka bunoe, nyan berarti awai deuh buleuen. Peue meudawa ma, ka lagée puasa laju. Ilong ma sabe jeuet puasa. Hai puasa pun jeuet ma. Ibadat pun jeuet, singoh pih jeuet, lusa pih jeuet. Lusa lom jeuet ilom. Ban sibuleuen jeuet puasa, puasa ju. Man neuniet mantong aju, neuniet tajalong puasa buleuen Muharram, nyan mantong. Nyoe na kada, na gabong kada. Seumayang nyoe tapet mata khusyuk, tapi nyoe tabuka mata hana khusyuk. Nyan kiban solusi jih. Nyang gét pet mata. Leubeh penting khusyuk. Sunat pet mata meunyoe mendatangkan khusyuk. Nyan Teungku Muslim, alhamdulillah jroh meunan beuh. Jadi meunan watée khauri Maulud peugah masalah perjuangan Nabi. Nyang ureuëng watée lheueh geudeungoe nyan tergugah até geuh. Berarti ilong dumnoe penderitaan lôn hana sebanding ngon penderitaan Nabi. Nyang Nabi nyoe sidroe presiden. Di ateueh presiden bahkan kedudukan gobnyan, tapi dumnan perjuangan gobnyan. Maka dum lôn uroe nyoe hana seberapa. Jadi bersemangat untuk beribadat, berjuang untuk geutamah amalan keu akhirat nyan ban. Kon watée nyan bereh that, wah, bah cukôp lucu nyoe galak dalam nyoe. Ukuran de, karab putôh pruet-pruet de takhém. Geuntot-geuntot di TV bak taduek. Jadi leubeh penting menyampaikan moral atau pendidikan tentang mencintai Rasulullah daripada pajoh mulod. Nyan lôn peugah leubeh penting, kon hana pahala khauri mulod, kon. Bahkan jinoe nyang penting adalah tapeusadar kembali ureuëng melalui kisah Rasulullah. Karena bak watée perang salib, Salahuddin Al-Ayyubi ék geubakar seumangat pasukan nyang keuh ngon ceurita mulod. Iban peujuangan Rasulullah. Jadi, pasukan nyang leumoh jeuet keu teuga dan awaknyan siap maté demi Nabi, demi Nabi Muhammad. Nyan ban ék. Gara-gara mulod. Watée mulod kon geujak bagi bu, kon geujak bagi bu, kon geujak meukhauri nyang kon. Geupeugah ceurita mulod. Makna jih ceurita peujuangan Nabi. Nyang geupeugah. Sehingga teuntra-teuntra, meunyoe bahasa geutanyoe, kali nyoe kuru darah demi Rasulullah. Nyan ban. Hana yo kumubacut pih. Maken le luka, maken seunang kuh le. Le bukti peujuangan lôn keu agama. Nyan ban lagée nyan jeuet ureuëng le geupeugah haba. Kon le takab si manok, tajieb ié seutrop, ka sakét pruet teuh, lheueh nyan taéh laju hana seumayang. Di ureuëng inong pih bak magun mulod dua goe tinggai seumayang. Hai meuseu suboh sigoe, leuhô sigoe tinggai. Lheueh nyan geuéh, asa-asa lom tinggai. Nyan peue geupeugah buet nèk geuh. Jadi neuingat nyan, bila ék neuhadirkan seumangat. Kon nyoe lôn peugah, walaupun teuk lôn sendiri mungkin hana lôn peugah lagée nyan kan. Man bék neucok lagée nyan, karena ilôn pih sabab kon penceramah mulod. Salah ni kan. Ha, man meunyoe neuyue ceuramah, kadang-kadang jeuet kusi lôn. Na sit lôn ceuramah mulod. Jeuet, insya Allah jeuet sit. Jadi leubeh galak lôn peugah nyan daripada lé peukhém-khém dan hanjeuet peukhém kan. Ya, banyak 2 buleuen tu ka mulod lom. Di göt khanduri mulod. Tetapi lagée Salahuddin Al-Ayyubi membakar semangat ureuëng nyang deungoe untuk berjuang agama, maka jih meunang. Tentara pasukan salib, pasukan Eropa ratusan ribu. Siteungoh tentara ureuëng Islam meunang gara-gara seumangat. Uroe nyoe tanyoe hana seumangat lé, Yahudi beu Israel, han lheueh-lheueh ngon Palestina. Tanyoe hana kompak lé nyoe. Hana meutinggai tapi nyang jiôh hana tameudoa, nyang toe hana geubantu. Am na teuoh pih. Itanyoe inoe hana tameudoa, idéh nyang toe hana ipeureumeun pih. Nyang keumudian jinoe, nyan meunyoe na Teungku Salahuddin Al-Ayyubi nyang geuceuramah mulod lom siap prang ban saboh donya. Ya, meunan baru ya. Kafé nyoe paleng yo keu jihad fisabilillah. Arti jihad fisabilillah, ureuëng geumuprang karena Allah nyang paleng yo. Karena nyoe ka geumuprang karena Allah hana geupike lé sapeue ya. Rela geumaté bahkan leubeh cinta. Nyang paleng yo kafé. Sabab kafé hana seumangat lagée nyan jih. Teutap yo geumaté. Beda ngon tanyoe. Ini nyang ka deuh bunoe lé maté, udeb sabe-sabe, nyang udeb-udeb lé maté, berarti geumaté lé. Ya, beuna. Nyang keumeunan cara, jadi peugah haba teuh mulod, peugah teuntang perjuangan Nabi, kisah Nabi beribadah, memperjuangkan syariat, dan dengan ideungoe nyan beu-ék seumangat ureuëng-ureuëng deungoe untuk siap bersabar lagée sabar Nabi. Nabi cukup brat bersabar. Cukup brat bersabar. Adak ka teulheueh igoe ngon aneuk batée irhom igoe, hana beungéh geuh, padahai teulheueh igoe geuh. Ipo darah. Tapi hana beungéh, bersabar lé. Padahai siap geutunyok ngon jaroe gunong, reuloh gunong, icén gunong, nyoe geutunyok ngon jaroe. Nabi meunyoe geutunyok ngon jaroe gunong nyan, gunong nyan ipo. Ho peureulée po keudeh bak gampông jih nyang irhom batée lôn, ipo gunong nyan ban. Tapi han, geusabar lé. Ingat geuh nyoe awaknyan awak poh lôn, tapi lam pruet-pruet awaknyan na aneuk miet nyang akan ideungoe haba lôn, beriman keu agama, singoh iperjuangkan agama, dan uroe nyoe terbukti raya. Kon lam ulée geuh nyan ipoh kée kupoh jih siribée geuh, nyan lagée nyan. Sigoe ka kheun keu kée, 10 goe keu kah. Ikah ka kheun keu kée, ikée kukheun keu ma kah, keu yah kah, keu nek kah, lam kubu, lam ka maté, mandum mungken. Nyoe kan, sigoe iteunak nyoe lé gob, tujoh goe keuturonan tak tabalah. Nyan salah. Nak yum dah. Nyan dia. Kajut-kajut. Nyoe ka watée meuneuk bacut. Nyang keu nyan, nyang ka keusalahan nyan bék lé, dak jeuet nyan bék lé, nyang ka jeuet ubah. Pakon han tasaba mantong. Ureuëng saba pasti meunang. Ureuëng lawan gohlom teuntée meunang, meunang i donya sagai, ingieng lé gob hayeue ka ék kapoh balah. Nyan i donya sagai, padahai mulai singoh aju gobnyan cilaka dan gobnyan roh dalam kehidupan nyang morat-marit aju. Singoh aju hana preh lusa. Kenapa kayak gitu? Bajée, lôn miet that bajée. Bajée-bajée murah ngon lagée nyoe, jeuet tapakai keu ya limbo jadi ko. Ya, ko ya. Mau apa lagi? Ha? Ka jeuet ah, ka jeuet sama dia. Apa nyang keumeunai dia, sekali-kali aku dah peugah lom tu. Jadi tabeuet tauhid penting keu lagée nyan. Taingat keu akhirat, payah tadeungoe masalah akhirat. Meunyoe masalah seumayang tok-tok kan, puasa tok-tok, rah ié rah ék tok-tok, nyan hana gét cit nyan. Até tanyoe kreueh enteuk. Mana kreueh tanyoe? Hana taseumiké kiban keuadaan ukeue nyang inan geutanyong tanyoe sidroe, geuyue peutanggong jawabkan mandum buet tanyoe, hana terobsesi untuk mendapatkan kebahagiaan akhirat, hantom tadeungoe kiban beurita akhirat nyan. Hantom tabayang kiban susah di akhirat, hantom tateuoh kiban mangat di akhirat. Ya, meunan. Jadi udeb hana keras tu. Jadi harus tapadukan ngon kitab-kitab lagée nyoe kiban masalah di akhirat nyoe. Kiban masalah keusabaran. Bék tapike tanyoe watée uroe nyoe tanyoe deuk deuh, tanyoe sakét, tanyoe susah, nyan ka tanyoe tok nyang paleng susah di donya nyoe. Kon. Na ureuëng laén lom nyang leubeh susah daripada nyan. Bahkan Nabi tanyoe jeuet tayakin leubeh susah daripada geutanyoe. Cinta Nabi keu geutanyoe beuneuyakin leubeh brat daripada cinta tanyoe keu droe teuh. Geutanyoe karena hana iéleumé hana tacinta keu droe teuh. Meunyoe memang tanyoe tacinta keu droe teuh, han tajeuet kheun keu gob, han tajeuet tinggai seumayang. Han tajeuet hana jak beuet, han tajeuet hana ibadat, han tajeuet niet zikir. Nyan meunyoe ureuëng cinta keu droe. Kiban makna cinta keu droe? Kiban cara, ya Allah, tuboh nyoe bék keunong apui nuraka. Meusikrek bulée pih bék keunong dalam kuburan nyan siksa droeneuh. Nyang keu hana. Meunyoe na nyan, hana payah tajak beuet ureuëng. Han lôt balée, han lôt daya. Maté gula-gula geupike, kiban cara bék sagai meusikrek bulée pih keunong azeueb Allah teungoh di akhirat. Nya, jadi beuneuyakin lé droeneuh, cinta Rasulullah keu umat keu geutanyoe leubeh rayeuk daripada cinta tanyoe keu droe teuh. Karena tanyoe nyang tateupeue cinta keu dalam beberapa hari ukeue. Kiban cara teungoh tasôk bajée beulagak nyan nyang na teumike. Kiban cara nyoe teungoh dak kujak beumangat. Kiban cara dak na rumoh teungoh beulagak nyan nyang na teumike. Han pernah teumike kuburan nyan kiban cara beunikmat. Meunan ka? Jareueng that tapike. Kiban cara kuburan nyan beujeuet raudhatun min riyadhil jannah, hana meutingat teutan. Nyan óh watée tapeugah-peugah, taupat-upat gob tu sang-sang han maté teulé. Óh watée tapeubuet keusalahan sang-sang han maté teulé. Di hati-hati bék sagai roh meupeubuet buet desya nyang meulanya gob. Nyan leubeh susah that. Meunyoe desya ngon Allah mudah, insya Allah. Hai maksud jih, hai keu kon gét tapeugah maksud desya ngon Allah kadang-kadang teulat tabeudôh éh suboh, nyan mudah nyan. Takata, talakée meu'ah bak Allah ka seuleusai masalah. Hai teungoh desya bék lé keu nyoe. Pih meunyoe ka keunong keu gob, meukheun keu gob, meucok ata gob, meupeungeut gob, meupeulaku gob. Nyang ka abéh teuh. Ka? Nyang keu meunan udeb, jih udeb pike keu ukeue. Watée geukheun keu ukeue kon pike nyoe kiban cara nyoe aneuk lôn singoh, jih kon sikula nyoe beuhayeue ka. Nyan lewat bak sikula jih beunabu adék. Abéh bangai. Ka neupike kiban cara jih beugeutanggong raseuki sabe lé Allah bék usah-usah nyan mantong. Nyoe teumike nyoe beunabu beu keureuja. Tandai jih raseuki nyan bak ureuëng nyang le keureuja, nyang le péng adalah awak keureuja peurontok ngon awak keureuja bangunan. Hai piôh-piôh keureuja. Nyoe kon jih nyang kaya. Tandai jih kaya nyan adalah bak ureuëng carông, nyan ibu-ibu guru nyang le nyang kaya. Dosen-dosen nyang kaya. Nyoe pane na dosen meungon sewa moto tan. Hai nyang kaya na cit. Maka Nabi Musa geutanyong bak Allah, "Ya Allah, pakon neubi kaya keu ureuëng bangai? That le ureuëng bangai geubri kaya lé Allah." Geujaweueb lé Nabi Musa, "Hai Musa, ngat kateupeue bahwa nyang bi raseuki nyan lôn, lôn seulaku Tuhan, kon kah, kon kaya, kon carông kah jeuet kamita raseuki kon. Tapi kiban cit nyang bi raseuki nyan lôn sibagai Tuhan." Maka geuteukeudi teuk keu ureuëng bangai kaya-kaya tu. Nya, meunan na. That le toke-toke han jeuet teumuléh, han jeuet baca. Até SMS han jeuet baca. Trok bak limboi HP ka simpan, han simpan, nyan toke bangai. Tapi péng geudum. Ya, ka, ka. Jadi bék dak teumike nyoe kiban cara aneuk lôn singoh nyoe ijak sikula beusukses. Lheueh ijak sikula ka tan buet. Ladôm ureuëng galak keu beuna buet. Gaji aneuk meuplueng teuk teuka taho. Kon nyan nyang peureulée, nyang peureulée raseuki beubeureukat dak ni seb dum ho. Jih hana péh mutang, hana murah-murah, nyan peureulée. Geutanggong lé Allah mantong. Geujamin lé Allah. Hana peureulée nyoe kiban cara nyoe aneuk lôn singoh beusukses, hana peue meucab. Dan ureuëng seumike keu masa depan aneuk nyang ngon nyan tujuan, nyan ureuëng sesat nyan kira-kira. Nyang beutôi, kiban cara aneuk lôn beujeuet leubeh peundidikan agama, ngon peundidikan agama nyan jih udeb ukeue masa depan di donya menjadi terarah buet nyang gét, di akhirat pasti bahagia. Nyang meunan jih. Kon dak pike jih kiban cara singoh bék hék lagée lôn. Bahkan ureuëng-ureuëng nyang ladôm kiban cara nyoe, aneuk miet nyoe, meunyoe maté-maté lôn paki. Tantang maté droen ka maté Tuhan hana soe lé bi raseuki. That na teuh. Ka susah lampu, ya. Ka jeuet kah? Bék that susah-susah nyoe. Cit mandum meunan. Nyang peureulée peususah, amalan tanyoe hana soe peubuet nyan. Geupeugah lé Imam Muhammad Abdullah bin Al-Haddad, na geuceuritakan lé Habib Umar, nyang peureulée tanyoe lam donya beusibok tanyoe ngon amalan tanyoe, kiban cara nyoe amalan tanyoe hana soe peubuet keucuali tanyoe. Bék that tapike keu reuzeuki. Ya, Teungku Ahmad Singkil, bék that tapike keu reuzeuki singoh kiban, nyan ka na lam tanggongan Allah, lam jaminan Allah. Bila tanyoe buet teugot, hana meulangge, hana tacok atra gob, hana tapeungeut gob, ka, hana tapeurugoe gob, hana meulanya gob, nyan pasti nyang gét geubri lé Allah, nyang mudah, nyang jroh geubri lé Allah. Hana payah meuteumike pih gét keudroe. Ya, meunan, ya. Bék susah teuh singoh kiban cara nyoe raseuki peue pajoh singoh. Nyan geukheun lé Habib Umar bangai ureuëng-ureuëng mah na keuh meunan, nyan lôn kheun. Nyan ureuëng nyan ka salah jép ubat, nyoe nyan gak seumike. Sesuatu nyang ka lam tanggongan Allah tak seumike tanyoe keubalek. Nyang peureulée tapike kiban cara amalan tanyoe nyoe pasti hana soe peubuet amalan tanyoe. Bahkan ladôm-ladôm amalan dak tayue hanjeuet hai. Neuseumayang that keu lôn teungoh hai seumayang suboh beuh. Nyan bangai bandum ureuëng bangai, ureuëng peugah bangai, ureuëng teurimong pih bangai lom. Hanjeuet ka? Jadi amalan nyoe hanjeuet peubuet lé gob. Nyan nyang peureulée beuh. Ha, bék na mikir macam-macam tu. Hana peureulée obsesi macam-macam, macam-macam obsesi tu. Han glah-glah, han leuh-leuh tu. Nya, meunan putai peugah rata nyoe. Ui peugah rata nyoe. Ka jeuet mileng nyan. Kamoe ka jeuet lé siat. Peue na peutanyaan lom? Boka, peue Samadiyah bacut. Nyang geuharab lé ureuëng chik tanyoe keu Samadiyah nyoe. Dan tanyoe juga taharab teungoh aneuk-aneuk ataupun keuluwarga nyang meudoa keu tanyoe, ataupun nyoe memang nyang leubeh gét tanyoe beusép ngon amalan tanyoe hana susah teuh. Peue ureuëng na teuingat keu geutanyoe maté atawa na meudoa hana peureulée nyoe. Nyang penting amalan droe ka sép. Nyang geupeugah bunoe, amalan tanyoe hana soe keuneuk peubuet lé. Ya, meunan ka. Wallahu a'lam bissawab. Nyan halaman 33 tanda. Berarti ukeue beriman dengan syafaat Nabi, bantuan Nabi. Ha, jinoe ngat beureukat udeb teuh. Ha, memang le rambu-rambu lam udeb nyoe. Ngon ureuëng chik han geubi buet, peubuet durhaka, leubeh gét tamundur geutanyoe. Ka geudeuek, ka geuteunak, taiem droe. Ha, han lheueh geutanyoe ureuëng chik. Lagée tanyoe ngon lakoe meunan cit. Lakoe hana geuseumayang, han lheueh geutanyoe nyoe buet cara beuseumayang mana han udeb peureumeun dosa teuh. Ha, na ya. Jiwakaf keu masjid namun tanoh nyan geupeugét musala, hanjeuet nyoe geupeugét musala. Ah, tapi meunoe, deungoe, kadang kon nyan maksud, kadang geuwakaf untuk segala kepentingan masjid. Nyan jeuet. Meunyoe diwakaf nyoe beu neupeugét masjid, nyan nyang hanjeuet pakai laén. Beu untuk peugét masjid. Tapi iwakaf keu masjid, yaitu segala hasil keu masjid. Nyan adak keudè jeuet tapeugét. Tapeugét keudè, sewa jok keu masjid. Apalagi peugét musala, nyan cit peuteuntèe nyan ilèe, peue iwakaf untuk manfaat masjid atau iwakaf untuk peugét masjid. Nyan beda that-that. Meunyoe iwakaf untuk peugét masjid, nyan hanjeuet peugét sapeue selain peugét masjid. Atau yang berhubungan masjid, yaitu perluasan. Ha, tanoh nyang jiwakaf keu masjid. Meunyoe dari bahasa, iwakaf keu masjid, nyan jeuet peugét keudè. Apalagi musala. Kan? Hai dum kon le ureuëng wakaf tanoh blang keu masjid. Maksud jih hasé keu masjid. Di saat blang nyan hana lé hasé, taubah seumike bacut bèk blang sabe, apalagi ukeue niet ju-ju hasé blang. Taubah keu timon sigoe-goe, taubah keu boh labu, keu campli jeuet sit leubeh lom hasé. Hana meucéh jak u blang. Nyang penting tanoh nyan beumanfaat keu masjid. Jadi meunyoe peurtanyaan kiban huköm tanoh jiwakaf keu masjid. Namun tanoh nyan geupeugét musala. Meunyoe memang nyan na manfaat keu masjid, jeuet. Ha, meunan ka? Keubutuhan masjid nyoe peugét musala lom idéh. Jeuet. Ha, neupeugét keudè-keudè pih jeuet bak iwakaf keu masjid. Nyang hanjeuet diwakaf untuk peugét masjid. Nyan nyang jeuet tapeugét bangunan fisik masjid. Nyan, jih tanyong balek bak ureuëng wakaf lé beuh. Wallahu a'lam bissawab. Mari geutanyoe tasamadiah dan niatkan pahala keu ureuëng chik nyoe, keupada keuluwarga geutanyoe, keupada gurée-gurée nyoe, keupada sahabat nyoe. Amin ya Allah. Nan masjid kiban ku. Meuseu lé si wakaf geupeuteuntée nan masjid. Namun lé peuneurima hana meuleh nan masjid, nyan hana wajéb tadeungoe deh. Meunan meulinggai ureuëng wakaf taubah nan masjid hana peue. Bah, kon peukara peunteng nyan. Bai kheun lé ureuëng wakaf meuseujid, ilôn nyoe lôn wakaf meuseujid. Nyoe lôn peugét. Dan nan beunan lôn lagée lôn, lôn peugét dayah Rijalus Salihin lôn beunan nan droe ju lôn kan. Ya, meunan. Nyoe keubeutulan karena lôn. Hanjeuet jak ubah lé gob. Meuseu gob ipeugét meuseujid, iwakaf meuseujid lagée nyan, meulinggai jih tagantoe nan jeuet hana peue. Dan jih akan ingin lheueh maté jih, oh ma, tagantoe nan cukôp le pahala geukirém. Ya, meunan. Nyang peureulée pahala. Kon nan meumutuléh nan jih nan, bahkan susah taingin ka paloe. Meuseujid nyan meutuléh nan droe, pakri nyoe takot dihina-hina lé ureuëng keu lôn, pakri teupeu nyoe atra lôn na keukurangan. Ya, meunan. Ka nyan? Jadi, meunyoe ubah nama, hana meuleueh. Hana peunteng, apalah arti sebuah nama, ka nyan? Nyang peunteng nan neupeubuet lagée nyang gét. Bék peugah sagai gét-gét, buet ka hana-hana gét, ka nyan? Ya, meunan. Wallahu a'lam bissawab. Ka jeuet lah, enteuk lah, na beuet lom hidayah, enteuk tanyong lom, beuh. Jadi, juga taniatkan pahala kepada mandum arwah nyang na di sinoe, mandum arwah nyang na dalam gampông nyoe, juga dalam tanoh-tanoh geutanyoe, dalam ahli bait nyoe, dan juga mandum makhluk nyang na di sinoe, dan juga kepada pengarang kitab nyang nyoe buet mandum, kepada Nabi Muhammad serta keluarga dan sahabat beliau sekalian, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, gurée-gurée geutanyoe, abu-abu geutanyoe, juga kepada seluruh daripada keluarga geutanyoe nyang ka hana lé dan khususan daripada nyang ka neutuléh nan nyoe. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. أستغفر الله وأتوب إليه. أستغفر الله وأتوب إليه. أستغفر الله وأتوب إليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى